Yma yng Nghymru, mae newid yn dod i'r cymorth a roddir I blant a phobl ifanc sydd ag anableddau ac anawsterau dysgu. Mae'r system Anghenion addysgol arbennig yn cael ei disodli gan y system Anghenion dysgu ychwanegol. Bydd deddfau a rheoliadau newydd y tu ôl i'r system yn rhoi rhagor o hawliau I blant a phobl ifanc ac yn cefnogi haddysg ymhellach. Bydd y system Anghenion dysgu ychwanegol yn cynnyddu'r ystod oedran bresennol o blant o oedran ysgol gorfodol I gynnwys unrhyw un o adeg I geni hyd at 25 oed. Bydd gan bob plentyn, rhiant neu ofalwr plant a pherson ifanc yr hawl I apelio i'r Tribiwnlys addysg. Gall hyn fod yn erbyn penderfyniadau a wneir gan awdurdod addysg lleol ynglŷn â'i anghenion dysgu ychwanegol neu ei cynllun datblygu unigol. Rhaid I awdurdodau lleol hefyd ddarparu mynediad at wasanaethu eirioli annibynnol am ddim, fel bod pawb yn cael y cymorth sydd I angen arnyn nhw I ddeall y system ac I wneud penderfyniadau sy'n iawn iddyn nhw. Bydd unrhyw un o oedran ysgol gorfodol sydd ag anghenion dysgu ychwanegol newydd yn ymuno o'r system newydd yn syth. Bydd pobl ifanc rhwng 16 a 25 oed, plant cyn oed ysgol a phlant sydd ar gynllun gweithredu gan yr ysgol, cynllun gweithredu gan yr ysgol a mwy, neu sydd â datganiad anghenion addysgol arbennig, yn symud i'r system anghenion dysgu ychwanegol newydd dros y 3 blynedd nesaf. Bydd gan ysgolion derfynau amser mwyn trosglwyddo pob grŵp blwyddyn i'r system newydd, ac mae Llywodraeth Cymru wedi darparu cyllid i'w helpu I wneud hyn. Bydd gan bawb ar y system newydd yr un cynllun statudol, cynllun datblygu unigol. Yn ogystal â'r ddeddfwriaeth newydd, mae Tribiwnlys wedi cael enw newydd hefyd. O fis Medi 2021 ymlaen, mae Tribiwnlys Anghenion addysgol arbennig wedi newid I enw i'r Tribiwnlys addysg. Bydd y Tribiwnlys addysg yn parhau I ymdrin â cheisiadau apêl ac achostion o wahaniaethu ar sail anabledd. P'un ydych chi yn yr hen system anghenion addysgol arbennig neu wedi newid i'r system anghenion dysgu ychwanegol newydd.